Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po ing magmesel tamo po Irreverendo Padre Elmer D. Magat. Inyang linubya Jesus king meto nga baryo, ing meto nga babayeng milagyuan Marta, tinggap neng matula king kayang pibale-bale. Pagmasusyan tayo po ngeni, iting piyesta da ring mikakapatad di Marta, Maria, at Lazaro. King lagyuna ning ipa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayo. At keka antimurin. Ganakantalat sisyan ding kay katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ginoo ika ing mitubod king bugtong mong anak, ban may kabiye kami king kapamilatana. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ginoo ika ing mituro king eke sukat maliligalig at mababalisa, karing dakalabage, ing tunay kailangan, ya ing makiramdam at tupad king kekangamano, Kristo pakalulu. Kristo pakalulo. Ginoo ikaing pamanyubling miye at ing biye, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Pakaluluan mo kami, Ginoo, patawaran mo ring kasalanan mi, at idala mo kengan king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, inganak mo, pe parangalane, Santa Marta, kapamilataning pamandalo na king kayang pibale-bale, anting metong abisita, kapamilatan ding kayang panalangin, apagsilbian miya sanay Kristo karing ke kaming kapatad, at matula mo keng tanggapan lungob banwa, anting tuneming pibale-bale. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristong anak mo, ang mabibye at magari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Juan. Pakamalan kong kakaluguran, mikakalugod tamo, ulinging lugod, malibatan king Diyos. Imbalang lulugod, anak nening Diyos, at kikilalaya king Diyos. Ing lulugod, eya kikilala king Diyos, ulingin Diyos, lugod ya. Pepakit ning Diyos, ing lugod na kiyakatamo, inyang tinubod ni imbugtong ng anak, ban mikabieta mo, king kapamilatan na. Iti yaing lugod. Uling kaluguran taya ing Diyos, nune ita mo ring ligurana at tinubod ni ingkeyang anak, ban manatbus king kasalanan tamo. Pakamalan kong kakaluguran, antining maraguling lugod ning Diyos kaya katamo, sukat tamong mikakalugod, kapilan man alapang menakit king Diyos, dapot nung mikakalugod tamo, at syukya katamo ing Diyos, at maging ganap kaya katamo,
ingkeyang lugod. Baluta mo, king manatili tamo king Diyos, at ya manatili ya kaya katamo, uling pigkalubanan na katamo, king keyang espiritu. Ikit mi at patutuanan, king tunubod neningig pa, ingkeyang anak, bilang talapagligtas ning yato. Ing ninumang mipapasyag king i Jesus, yaing anak ning Diyos, manatili ya king Diyos, at ing Diyos naman, manatili ya keya. Balutamo at paniwalan, ing lugod ning Diyos kaya katamo. Ing Diyos, lugod iya. Ing manatili king lugod, manatili ya king Diyos, at in Diyos manatili neman keya. Kaniti migaganap ing lugod kaya katamo, ban malyari tamong marap alang takot, king aldoning pamanukom. Uling keti pa king yato, ing bietamo kalupa na ning kang Kristo. Ingamano ning Ginoo. Salamat kay Diyos. Alang-alang king lagyo mong marangal o Ginoo, sagipan mo kami. Alang-alang king lagyo mong marangal o Ginoo, sagipan mo kami. Emo ke paparusan uliring kasalanan ding kekeng pipumpunan. Lunus mo ke kami, kekang ipagkalam, ngening alana keng kapanayan. Alang-alang king lagyo mong marangal o Ginoo, sagipan mo kami. Sopan mo kami, O Diyos, sa ke kaming talapagligtas. Datang ka, alang-alang king ligaya ning kekang lagyo. Sagipan mo kami, at patawaran pamikasalami, alang-alang king lagyo mong marangal. Alang-alang king lagyo mong marangal o Ginoo, sagipan mo kami. Bustan mo ing saingsing ding bihag miras king harapan mo, at kapamilatan ning maragul mong kayupayan, iligtas mula retang miyatulan kamatayan. Kanita, ikami naman akekang balayan, at tupang kekang papastulan, pasalamatan da ka king kapilan paman, at purian alang kapupusan. Alang-alang king lagyo mong marangal o Ginoo, sagipan mo kami. Alleluia, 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 alleluia. Ding amano mo Ginoo, espiritula at biye, at ilukeka ding amano ning biye, alangangga. Alleluia, alleluia, Alleluia. Alleluia. Ing ginumanatiliya kay kayo. at keka antimorin. Pamamasa, king maya pabalita, agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Dakalang Hudyo, ring dinalo kari Marta at Maria, baralang damayan, king pangamatena, ning kapatadda. Panamdam ng Marta, king daratang yay Jesus, tinipaya at seganane. Melakwan niya, king bale, i Maria. Nga ng Marta, kang Jesus. Ginoo, nung atsuka keti,
sana mete ing kapatad ku, agyang ngeni balo ku, kingibyen ke kaning Diyos ing nanumang aduan mo. Miyang pasibayo ing kapatad mo, nga ng Jesus kang Marta. Pekibat ng Marta, balo ku, king miyang pasibayo, king taulingaldo. Sinabi ng Jesus kaya, ako ing pamanyobling miye, ating biye, ing manwala ka na ko, agyang Mateo, miyang pasibayo. Ating ninumang mabibye, at manwala ka na ko, mate kapilan man, panwalan mo ite, wag ino nga ng may kibat, panwalan ko king ika, ing Kristo, ing anak ning Diyos, adatang ketiking yatu. Ing mayap ng balita, ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po kekongan. Ko-congratulate tala din kekatang CGC, din kekatang Asherets. Ing sentro na ning selebrasyon tamong eni, yapin Santa Marta. Amporing kayang kapatad ayadwa, ing lagyo na ning metong Maria, kalagyo niya mo ning Birhen Maria. At Lazaro, kakaluguran nala, friends, BFF nala ning kekatamong Ginong Jesus. Misan, dinaloya Jesus, king karelang pibale-bale. Marta, ya ing pikabaluan, king pamagobra. Maria naman nakapatad na, ya ing pikabaluan, king pamakiramdam na kang Jesus. Anyang dumaloya Jesus, king karelang pibale-bale. Eya mababanggit kanita, ing lagyo ng Lazarus, oy Lazaro, akapatad da. Misan ating metong kaluguran, inagkat na akong magkape, no karing kabisa nga na, kaya na mo mas malapit, kaya king Starbucks. Anyang akwami na ing kaya kaming in order at linuklok na kami, may gumpisa niya namang may cellphone, may lupa kong mulala. Ining karungot ko keng lamesa, kabang inuman ke itang kape ko, mag-cellphone niya. Eko api bata nga ko kaya. Inagkat mo ko keni, karakala kape king kumbinto. Adyang mandilo kong kape ka rin, malyari. Inagkat mo ko keni, antimong kaluguran, malyari na mo, ibilime ing cellphone mo, pamulsame, o kaya kabit may kita saken, at saka katami pagkwento. Misan mo naman, aneng kamwa, itang anak na nimpangunakan ko kanapo, balo kong muaya, uling kikyak ng kikyak at susumbong na ako kang imana. Yamong kasi yana. Mamangan kami. Kibat gadget ng gadget. Ketang kayang iPad. Kingwake. Kingwaking iPad. Pitdake at saka kelinele. Aneng kamwa. Eyo po paboren. Ninuman. Pariyaman o wali. Ing kinumbiraye para ke kayo. Ing sinabi ng Jesus kang Marta, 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 mayayabala ka karing dakalabage, metong yamoy kailangan. Ati Maria nga na ustuing pinili na, may kipagkwentuya, may kiramdamya, king kayang kaluguran Jesus. Sana po mentatakeni. Para king nanumang sangkan, para king nanumang sangkan, not for any other reason,
but for Jesus alone. Talakad tamo po para king panalangin ding malda, ing Diyos pag nasanang magobraya ing tao, dapat mauya naman king kayang presensya. Nga tamong manalangin kaya, Ginoo, panwanan mo at pabanalan ing ke kaming obra. Ginoo, panwanan mo at pabanalan, igke kaming obra. Para king banal na iglesia ning Diyos, ban kapilan man, etok ng king pamanaral na king maya pabalita ning kaligtasan king yato. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo at pabanalan, ingke kaming obra. Para karing sablang talapagobrang Kristiyano, ban dalanda king karelang obra, ing pami patutura king meto nga mabye kasal pantayanan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo at pabanalan, ingke kaming obra. Para karing sayantipiko, inhinyero at talaga pagobra, numan ka rin. Ban mika malino lang panlalawe, king karelang responsibilidad magobra, papunta king bayong pamaglalang, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo at pabanalan, ingke kaming obra. Para karing sablang ngalang obra, agad lasanang manakit, kapanintunan amonye karelang pasibayo, king makataurang dignidad. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo at pabanalan, ingke kaming obra. Para kay katangan makatipon nge ni Keti, bata nga talastas, king kailangan tang idaon, ing kasakitan ning obra, ring kay katanggamat, kagum ning sakripisyo ng Kristo. Panalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo at pabanalan, ingke kaming obra. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Panalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo at pabanalan, ingke kaming obra. O Diyos sa ginumi, ing obra ring kekeng gamat, maging kapamilatan ding panalangin ng Santa Marta, pangakula sa king pamisan metong makataong dignidad at kapayapan, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miyo, iting tinape, adaraon mi keka. Tinapeng ibat king gabun at pipagalaning tauban, para ke kami magawang tinape ning biye. Mipurihin Diyos, kapilan man. Mipuri ka ginong Diyos, ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miyo iting alak adaraon mi keka, alak ay bat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipurihin Diyos, kapilan man.
Manalangin kayo, kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggap larapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning Ginoo itindaon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kay katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, poporyanda ka, paulining kekang ligaya, kaniting kapiestan daring mikakapatad, Santa Marta, Maria at Lazaro. Tanggapan mo iting kasuyuaning kekaming pamanyamba, antimonong makanano mong tinggap ing karelang lugod. Itiadwan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya kay kayo. At keka antimurin, Iyat nayo ding pusuyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Dinatangyo, inganap ning metong aindong birhen, tilduanala ring mapalad at dalise puso, at tiro kapamilataning kabilugan ng biye, ing kaganapaning kalinisan. Pinili ng parating tupad king banal mong kaburian, at maminto ang gaman king kamatayan para kay kami. Midadawon king kayang sarili keka, anting ganap ayin. Tegulaling nung masipit king kekang kasuyuan, detang milakwan king sablang bagay, alang-alang keka. At pengako ng makatuklas lang masolong pibandyan karin banwa. Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ngaming magkanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Mit mo yaing banwa, ating labwat, king kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana, reting ayin, king espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tenape at pepasalamat siya keka. Peraso ne, binyene ka rin kayang disipulo at nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting kanakong katawan na midawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinuwaning kalis, pasabay ang pepasalamat keka.
Binyan iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Otang kakanan miya iting tinapep. Potang miminum kami kaniting kalis. Kekang kamatayan ke kami ang papasyag. Ang gana king datang ka, king kekang ligaya. Inyangin ni gaganakan mi ay pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo, darawon mi keka iting tinape ng biye, ating kalis ng kaligtasan, layan ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami yanting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco, ing kaya kaming Papa, Di Florentino at Pasiano, ake kaming Obispo, Di Nolasco, Mark Anthony, JP, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mi at ding sablang mayang unabi. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya be ng Maria ing Birhenin duning Diyos, kaya be ng San Jose, kaya bering apostol at ding sablang santo, lalong-lalo na ding may kakapatad, Santa Marta, Santa Maria, at San Lazaro, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kayo, ipang mayupayang tutukagom ng Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan manggaman kingalangangga. Amen. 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 Ngini manalangin tamong mitmong kapanaligan king iba karingamanong likwaning ginukay katamong. Ipami at sukabanwa, misamba niyang lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, kete sulip ante banwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyam ke kami kingaldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami ring salami keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. Mangay mo ke paisawal king tuksu, nunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami, o Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupan ing kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambeneng maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kekaming talapangabos. Huling kekaing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alangangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiya ko ke kayo, emo sa babalik danding ke kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia,
Pamayapan me ampon bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning ginumanatili kapilanman kay kayo. At keka antimorin. Pakit taming may kakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiyem mo kay kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapaladla ring mayaus kingapuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat ikasmya ing amana mo, kumayat na ako. Marta nga nakang Jesus, ika ing Kristo, ing anak ning Diyos, ami pangakong datang, kete king yato. Manalangin tamo.
Oy paming malugod, pigkalugme ke kami, ing katawan at daya ning ke kang anak, banikabos mo kami, king karampatan, akaugnayan kaniting lilipasabye. Kapamilatan ng alimbawa ng Santa Marta, susulong ing lugod mi keka, ketiking yato, at magtamasa kami kapilanman, king pamanangal mi king ligaya mo ka rin banwa. Itiadwan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya ke kayo. At keka antimurin. Ito kuyo po ring buntukyo para king masusing bendisyon. Ginu kalupa ng Santa Marta, mabiyasa kesa ng magobra king lagyo mo. King kalupa ng Santa Maria, mabiyasa kesa ng makiramdam, karingke kang amano. Kalupa ng Lazaro, mabiyasa kesa ng makipagkaluguran keka. Banking biyemi, ketiking yato, ika ingke kaming ipasyag, at ipasyag mo na kami naman, king harapanan ning kekang iba, karin banwa. Bendisyonan mo la ring mag-birthday, ding mag-anniversary at ding masakit. Bendisyonan mo la naman pati na ring at yuking karelang pibale-bale. Itinganaduan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayong ning Diyos sa mayupaya, ding kaya kayong kaluguran, ing iba at ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune umeta na king kapayapan. Salamat King Diyos.